Япэмрэ непэмрэ. Тыгъуасэ сыдэкӏыгъ пхъэтӏэкӏу къысхьынэу. Сыхэти скӏори пэтэу слъэгъугъ мэзыпчэн цӏыкӏу горэ Рачи хэт. Тӏэкӏу сыкъенэсыгъ. Лы дахэкӏэ сӏуагъор пчыхьашъхьэм ушхынкӏэ машӏом ибгъэуни. Къыӏуа? Пчэдышӏу! Тхьэм шӏу елъэгъу! Тэжь пчэдыжьрэм хъугъэ хъыбар пӏуатэрэ зэкӏэ. Лъэубэщ зу къепхьыжьагъэ ощ. Лӏыжъ ухъужьрэ? Хьау, хьау, сыдэзэкӏухьан сӏуагъэ нахь, бэщ тымыгъэми тэкӏу. О фэдэ ныбжьыкӏэ кӏалэм ищыкӏагъэха о фэдэ бэщхэр? Хъугъэ, хъугъэ. Къеблагъэ, къакӏо. Дэгъу, Андим дэ егъашъоба, махь. Хъунба? Фигъахъоба, тигъунэгъо егъэблагъэба. Дэгъу щыт? Псау, дэгъу, тхьауегъэпсэу, алхьамдулиллах. Ара, дэгъу. Къэущыжьышъумэ тыпсау. Фэсӏуатэщтыгъ, Андрей, тыгъопчыхьэ еу тыгъуасэ пхъэ къэсхьынэу сызэкӏом мэзыпчэн дахэ къэслъэгъугъ. Сыкъенэсыгъ тӏэкӏу ар пчыхьашъхьэм. Къэпхьыгъа? Къэсхьагъ зытыухьазырни. Къытагэ, щымыгъоу. Къэкӏуа, ары. Ара, зыдгъэтхъэ. Тигъунэгъугъэ тщыгъупшэу хъутэп. Сыд, Ео, ешъо, Андрей, оры. Ео, ео. Ешъоба ори. Сыд къызфибгъэгъуагъэм ищ щая? Адэ сэ къизгъэхъотэ. Колэ гор шъуебамэ пчэдыжьы. Пчэдыжьы гъэбхъугъэ колэгэ ухэта. Щэджагъо гъэхъу, пчыхьэ гъэхъу. О дэгъу. Тешъо нэхъу. Ешъо, ешъо, щаем кӏыхьэ уишӏыт яӏо. Ео. Ешъо, ешъо, дэгъу. Зэдатх. Зэдатх. Ах, Тхьэм шъуегъэпсэу. Зригъэхъуагъи, зригъэшъуагъи. Сешъуагъи арэу а унэмкӏэ сырагъэкӏагъ. Ары, ары. Дэгъу дэд. Хъугъэ. Тэ лъэуж пчӏэрэ нэпэрэмкӏэ. Хъыбарэ нэмыкӏырэу. Ащтэу зи тымышӏэрэ. Шъуахьтие дахэхи шъущыгъ зышъухьазырыгъ. Тхьэм уегъэпсэу, ары. Ара, сэ ащкӏэ упчӏэ сиӏ ӏофыгъкӏэ. Адыгэ шъуашэхэр, адыгэ цыехэр сыд ятхъидэжъэхэр? Щыгъын янахь дахэу щыӏэу дунаим къытэхъуагъэмэ ящыщ. Лъэпкъ дахэм щыгъын дахэ щыгъэн фаеба. Ибзылъфыгъи, ихъулъфыгъи тегъэпсыхьагъэу, тэдыкӏыгъэу щыгъын щалъыщтыгъ. Щыгъыным изакъоп, псэур ипыгъэнагъэу, хьазырэу. Кӏо, гущыӏэ кӏахьэу тымышӏэу къыспаплъэх амэрми сигъусэхэр ТВ-м къеплъыхэрэр. Арти непэ программэ ащ теуфагъэу тыкъэгущыӏэнба? Нэкӏо шъуеблагъи. А, дэгъу дэд, нэкӏо, нэкӏо Андрей теплъы. Зыгорэ чӏы зэдгъэшӏэн. Зыгорэ зэдгъэшӏэн, къэтфиӏотэнба Зухеры зыгорэ. Мэзыпчэнэ щымыгъупш. А, мэзыпчэнэ чыгъупшэпэр. Япэу къэӏуат о. Нэкӏо Андрей. Мары адыгэ шъуашэр. Хъулъфыгъэм ием шъуахьти етэӏо, бзылъфыгъэм ием сае етэӏо. Шъуашэр щыгъын. Цӏыф купым фэдэу тэхъого къыптэлъынэр ары, щыгъын къыпщыгъэу. Адыгэ хэкум чъыӏэ, ос дэлъ, арти тэдэги гъэбылъыгъэу, цуакъэ кӏыхьхэр къыпщыгъэу, шъоджэ шӏыгъэу осым зыгокӏэ ухаутэмэ къимыбзэнэу, чъыӏэ гъэмылӏэнэу илъакъо. Етӏанэ гъуапэхэр кӏыхьэ дэдэх. Гъуапэр Кӏыхьэ шъыпкъэуи къэфы, зыгорэкӏэ чъыӏэ уиӏэрыкъымэ, рэмыкъыны уиӏэ, гъуапэ кӏыхьэ. Абыдж шъущтэ зыпамылъхьэрэ яӏо загъорэм. Абыдж пыблъхьэмэ къамэ тафэдэу къыдэпхын, тафэдэу сэшхо уӏыгъэн, щэр бгъэчэн арти, е ахэр еным егъэулэлэхыгъэхэу, ищыкӏагъэу зыхъурэм, моущтэу къызиштэрэм иӏэ къыкӏэщыщтыгъ, иӏэ къызыкӏэщырэм рэзэотми лъэужми иӏэхэр пытэу иӏыгъэнэу иӏыгъэр. Етӏуанэ мыр афэдизэу бащэ зэтэлъэп, икӏэгъы зы джэнэ цӏыкӏу кӏэлъ, адэкӏэ шъуахьцыер пылъ. Тӏэкӏу чъыӏэ чъыӏагъэми зытэбыубгъотыгъэп щыӏэр. Щтэ уиӏэхэр хъенэу уфай, тэрэзэу ухъыешъунэу уилъакъохэр, зыгоми ягъэомкӏэу шым угосми укъыгопкӏыгъэми, охъыеми, озауми, укъешӏэми, ар уилъакъохэр рэхьат-рэхьатэу уипкъ зэрэпкъэу рэхьат-рэхьатэу ухъыеныр ары. Егь ар чъыӏэ шъыпкъэу къэхъуи, шым утэс, чыжьэу окӏо мысты, кӏакор зытэблыхьатыгъ. Кӏакор фэ, отэгъу, уитхы идзагъэу шым иныкъуи къегъэблъы, щэри къегъэфабэ, шым фабэу къыхэкӏырэри ащ икӏэгъэ къыкӏахьи укъэфабэ. Кӏаком узеплъырэм шъхьакӏэ чъыӏурэ зэридзэрэ иӏэп, псынкӏэ-псынкӏэу къызытэбдзыны фэшӏыкӏэ. Зыгорэкӏэ зыгорэ укъэгуӏагъ, укъэгузэжъуагъ, къызытэодзи, ягъэ уигъэкӏыжьырэп, чыжьэу щылъ. Ары кӏакор. Егь мыр тэхъон тӏуагъ, щыгъын тӏуагъ. Щыгъыны фэшӏыкӏэ нэмыкӏырэ ӏофхэри имыӏэхэу щытэп. Хэлъэгъумэ хьазырхэр тэтых. Къызэрих ятэӏо тэ. Хьазырыр къипхынэу зэджэм къызэрипхыни ибылъхьанэу кӏэрхъом ууоны хъумэ, шкоким ибылъхьанэу ууоны хъумэ тэлъых. Ар къызкӏихыгъэ адыгэхэр ары. Дунаим тэтэ шкок иӏыгъэу раорэм гын релъхьэщтыгъ. Непи ары, непэ нахь псынкӏэу яшӏыгъ. Апэм пӏыгъэн фэягъ гынэр уипкъы къыпыгъэнагъэу, бгырыпхым пыгъэнагъэу, бжъэ къэгъэщыгъэ щыӏагъ, адыгэ шъокӏэ шӏыгъэу, ащи илъэу, гъонэ цӏыкӏу иӏэу иптэкъонэу. А иптэкъотырэ, къэпштэтырэ, мыстырэ бащэ зэман къыпӏахыщтыгъэти, адыгэмэ моу тырадагъ мыхэр, мы джыбэхэр тырадагъэх, шъхьэм пэблагъэу, иӏэхэмкӏэ шкоке иӏыгъэмэ, занкӏэу ицэхэмкӏэ рыӏэбэни къырилъэшъуни, ритэкъони, рэот. Хьазырым ипэ мы такъыр цӏыкӏу пысыгъ, мы такъыр цӏыкӏухэр епхыгъэхэу джанэм, мы хьазырым ишъхьэтӏэпӏэ тыжьынми дышъэми яшӏыщтыгъ. Быхьа лъапӏэ, зыгорэкӏэ къипхымэ, рэмыкӏодынэу къырехи, пыретхъи, пхъэ цӏыкӏур ретакъуи едзы, уахътэ ихьынэу фаеп. Адрэ хьазырым шъхьэтӏэпӏ къыпынэу щытыгъ рэулалэу, етӏуанэкӏэ пхъэ цӏыкӏур яшӏыжьри икӏэрыкӏэу ралъхьажьыщтыгъ. Эй, хьазырхэмэ къаӏуатэ, япэритӏор гынэп ярилъыгъэр. Иныкъом еӏо мыщ мыстым ритыгъэхэр зыгорэкӏэ уӏофтагъэу хъумэ, тхьапэ цӏыкӏу ебгъэхьынэу зыгорэм зыгорэм риӏотэжьынэу тхылъ ебгъэхьы, мыщ илъыт. Етӏуанэ шхын цӏыкӏу илъэу щытыгъ, шхыныр ягъэтакъори, лыми, къуаеми ягъэтакъори ралъхьэу. Ащ укъигъэшхэкӏынэу щытэп. Непэ тӏэкӏу умэлакӏэу къэлӏагъэба, зыӏуптэкъони, занкӏэу уиӏоф ибгъэхъут, заор ибгъэхъут, аитӏум илъыщтыгъ. Мэлыгъо ралъхьыщтыгъ. Етӏуанэ адрэ купым гын къызэрэтӏотагъэм фэдэу, кӏо яаужырэ лъэхъаным зэрагъэпсэолъэжьыгъэ гын фэшӏ закъу. Къамэр, сэпыг, сэм урипигэну, мыр уризэону чыжьэкӏэ узэон къамэ сэпыгэп, мыр зыгорэкӏэ зыгор къыптэлъэдагъ, благъэу ухэпигэшъуны фэшӏ, етӏуанэ чыжьэ зыгом укъилъэгъоба, ӏашэ зэрэпӏыгъэ закӏэу къилъэгъун фэшӏ, къэщтэны фэшӏ. Мы къамэр еным мэчъыефэхэ пчэдыжьым щыкӏэгъэдзагъэу чъыежь уахътэм нэсы япыгъэнагъэу щытыгъ. Къызпахыгъэ фэшӏкӏэ шъхьэм идэжьи ягъэлъыщтыгъэ, нахь чыжьэу ягъэлъыщтыгъэп. Ащ фэдизэу лӏагъэми игъусэу дэкӏалъхьажьыщтыгъ. Къагъотыгъэхэмэ хъэ затхъом къыкӏахыгъ къамэ, зыгорэкӏэ мылӏагъэ горэ Тхьэм ерэмыд кӏалъхьагъэу хъумэ къэущымэ къамэ иӏыгъын фэшӏ, къитхъушъун фэшӏ. Нэмыкӏырэу даӏощтыгъ сэшхор. Сэшхор адыгэ сэшхом итхыдэжъ къэтӏотэт нэмыкӏырэ программкӏэ. Ар ямыгъоу къыхэкӏыгъэп ари, ар лъэшэу мэхьанэ фэе. Егь хъулъфыгъэм щыгъэм укъызеплъырэм, шъуашэ зыщилъэрэр енэу мыштэу шым фэдэу шитӏу къегъэлъагъо фызыгъэу ибг. Ибг. Тамэр зэгощыгъэми. Тамэр шъуабгъэми зэгокӏы шъуашэр. Моу тӏэкӏор тӏэкӏу быхъоу рыхъугъэми зэгокӏы ар, ар ари хэт. Етӏуанэ тӏэкӏу укӏахьми укӏакоми мыр улъэгуаджэ нэсы къэсышъунэу щыт, ащ ихэшъыпкъэ ихын рыхъунэри щыт. Ар къызигъэӏуатэрэ сабыйхэр адыгэмэ илъэсибл яныбжьэу унагъохэр къыхэкӏыгъэх, сисабый сэ зэуакӏоу сгъэхъунэу сыфай, сэ сгъэсэшъутэп. Сэ сырият сэ, сабыим сыгу егъу. Мыр шӏэ, мыщтэу зышӏ, зыгъэпыт есӏонэу бащэ спшъэ къикӏытэп, арти, нэмыкӏырэ унагъо горэм ягъакӏощтыгъ, илъэсиблэ къагъэтыщтыгъ. Иныкъоми ылъэгъущтыгъэп илъэсиблым енэу, иныкъом илъэсым зэ лъыкӏохыщтыгъ, къыкӏэупчӏэнхэу ихьал. Илъэсибли къынэужы къызыкӏожьырэм гъэсыгъахэу, хьазырэу, лӏыхъужъэу рыхъугъахэу къэкӏожьыщтыгъ. Ар къызыкӏожьыт илъэсым янэ тӏысри мыдым шъуашэ шыуахьцыер фыридыщтыгъ. Фреды ипкъ шӏыкӏэ зэримылъэгъури пэтэу иӏущтыгъ ар щыфэн фай. Адыгэ лӏым шъуашэ щыфэн фай, ежьырэп щыфэтэр. Арти ибг игу зэрэзэжъун фае лӏы купым къыздишӏэжьыщтыгъ. Ныбэ уиӏэу хъутыгъэп, уибгъэгу къибгъэпщынэу пшӏэн фэягъ. Арти, моу тӏэкӏо зыщыралъэрэм, бгырыпхэ загъэпытэжьырэм, къызэраӏуатэрэмкӏэ, хъулъфыгъэм ибг тӏокӏитӏурэ пшӏырэ сантиметр нахьыбэн фэягъэп. Непэ ианахь модель пшъашъэми тӏокӏищ еӏо, ащ нахь мэкӏагъ адыгэ лӏым ибг зэрэщытын фэягъэр. Ар аущтэу щытыфэшӏкӏэ гъолагъэхэу, рэулалэхэу щытыгъэхэп, зэхыращыри джа бгыр зэхырагъэхъущтыгъ нахьыбэу. Ыджы ар хъулъфыгъэр ары. Бзылъфыгъэм исае шъузеплъырэм янахь дахэу щыгъынэу бзылъфыгъэм фырашӏыгъэм фэдэу щыт. Адыгэ бзылъфыгъэм щыгъущтыгъэ сае, иныкъом цае еӏо. Мыр узеплъырэм зэрэадыгэ щыгъынэу ошӏэ. Апэрэ ари зэжъу. Ар хъулъфыгъи бзылъфыгъи ибг зэжъун фэягъ. Етӏанэ щыгъыны фэшӏыкӏэ дахэу апшӏы хъущтэп. Шъо зэблэдзыгъэхи щыӏагъэх. Орнаментхэр енэу тэтырэ цӏыу. Етӏуанэ тэдэгий егъэбылъы пкъыр. Джа фэдизэу хъулъфыгъэми егъэбылъы тӏуабэ иӏэ, бзылъфыгъэми ары. Мыдымхэр къуигъэнагъэхэу щытых. Зыгорэкӏэ иӏэ унэсмэ, умыушӏоинэу иӏэ мыхэр дэлъых. Мары къэуубытырэ, ежь унэсырэп. Етӏуанэ тэфэдэу мыр игъэзэжъущтыгъ, хъулъфыгъэм зэреӏазэрэм фэдэп ипкъ зэреӏазэщтыгъэ бзылъфыгъэр. Ежь бгытэлъ дэлъыщтыгъ. Янэ фытелъыщтыгъ зэрэпшъэшъэ цӏыкӏоу илъэсибл горэ иныбжьэу фытыралъхьэри, шъокӏэ шӏыгъэу моу къыщежьи мыйнэсы, къудыигъэу ыкӏыбкӏэ бгырыпхы цӏыкӏухэр кӏапсэ цӏыкӏухэр илъхэу шъокӏэ шӏыгъэу гъэпытагъэхэу фытырилъхьэщтыгъ. Ар нанэм зэрэтырилъхьагъэри пэтэу тырихыжьынэу зыхъурэм пчыхьэм фытихыжьыщтыгъэ бакӏо, ихьыщтыгъ сыхьат плӏанэ. Ытӏысри зэ зи умыӏо фытырихыжьыщтыгъ. Зыдакӏорэм тихыжьыщтыгъ тэмылъыжьэу а бгыталъхьэр. Зытихыжьыщтыгъэ илъ иапэрэ чэщым фытырихыжьыщтыгъ. Егу умышӏы хъумэ афэдэм ныбжьым тэмыхыгъо хъумэ уахътэ ихьынэ мэхъу. Егу игъусэ кӏалэмэ къыраӏощтыгъ, непэ къэощэ, уинаӏэ тэбгъотын фай, къэпщагъэ фэшӏыкӏэ Занкӏэу тэптхъу хъутэп мыр. Уинаӏэ тэбгъэтын фай, узэрэзэуакӏоу пщыгъупшэ хъутэп, щыӏэныгъэ уиӏэн фай. Ор уиблагъэ нахь мышӏэми, ныбжьым унэсыгъэп, ныбжьым къыбнэсыгъэп, иапэрэ чэщым уинаӏэ тэбгъэтын фай, утэбанэ хъутэп. Тафэдэу ар пшӏыт, джар къызщыублэтэ бгыталъхьэм итэхыкӏэг. Мы фэдэу бытни кӏапсэр ӏэпхъэбитӏукӏэ къамэр къипхыни къэбгъэлэлэт. Кӏапсэр. Егы зыщыщтыщтыгъэр ибзынгэ ращтыщтыгъэ кӏапсэ, итхы хисэнги къамэ ращтыщтыгъ. Ащ къыхэкӏыгъэр сыхьати тӏофэ пылъыгъ итхы тэлъэр хихфэ. Итхы тэлъым епӏэжъэжъы хъурэм иӏэхэр шъабэу нэсэу имыгъащтэу зыдихырэм пшъашъэри къесэжьыщтыгъ джа къызэранэсырэм. Джащ зышӏу лъэшэу ишӏуагъэ къэкӏуагъ. Кӏо непэ а бгыталъхьэ щыӏэщэп. Ащ имэхьанэ Кӏалэр ямыгъэпшъэу арэп адыгэмэ, адыгэхэр щыпсэурэ лъэпкъым ешӏэ чэщым никахь затхырэм кӏалэр зегупшысэрэ лъэуж тэшъуту мыщ игъусэ кӏалэхэр ӏурифытых иӏэнэгъунэ ягъэ къызэрагъэкӏтэ ешӏи ары. Япэм зэрашӏыщтыгъэр бгыталъхьэ щымыӏэжьы зэхъуми. Кӏалэр нычэпэ рэхьатэу дгъэчъыетэп. Шъхьангъупчъэмкӏэ чэтыухэр къырадзыщтыгъ, чэт къыралъырадзыщтыгъ оджэкъымкӏэ. Загъорэм кӏалэм раӏощтыгъ, зы нэнэжъ цӏыкӏу горэ щыӏ, дэуахь къыфихьынэу фае, къэкӏонкӏэ ылъэкӏытэп, сымадж, зыхемыгъэн идэуахь, хъуахъо къыфиӏот, мы къакӏоу тщэт яӏори, кӏо ядакӏощтыгъ, нэнэжъым къыӏуагъэм кӏонэ щыӏэп. Зыкӏорэм къагъэкӏожьыщтыгъэп. Шофым ращэри къыраныщтыгъ. Пчэдыжьым къэкӏожьыфэ щэджагъо рэхъужьрэ пшӏыгъущтыгъ. Етӏанэ тэ тлъэгъужьыгъэмэ ащыщ мыдым фэдэ чылэмэ тадэсэу машинэ зэгъэфагъэ нысэмрэ кӏалэмрэ имашинэ дэкӏытхэу ӏутба паплъэхэу ащ ищэрыхъхэр ягъэпщэхъущтыгъ, мыжъо ӏуралъхьэщтыгъ рэмыхъуешъунэу, иӏукӏыбзэ ягъэбылъыщтыгъ машинэм. Нэпэ-нэпэкӏэ къэнагъэу тшӏэрэ сэ ащкӏэ кӏалэм къызищэрэм игъусэ кӏалэхэр мэтӏысых идэжьы. Дэгущыӏэх, къэбар фаӏуатэ, ягъэгушӏо, ежьхэм ыстых, чэщныкъо нэсы. Чэщныкъо нэсы ежь кӏо рифышъутхэп, кӏо шъуикӏыжьба ыӏони, загъорэм ригъэкӏырагъэхэ хъумэ, шъузикӏыжьыкӏэ шъузгъэшхэжьыт къакӏорэм еӏуи, шъутигъэделэхэу къэкӏощтыгъ. Непэ джа фэд къэнагъэ. Тихабзэ зэблэтхъурэп, тызэрэпылэжьыхьырэр зэблэтэхъу. Джащымкӏэ непэрэ программэр къэсэухы, Тхьэм иӏомэ шъугу еӏон. Къакӏорэ программэм тызытепсэлъыхьтэр мэкъумэщалъэхэр ары, пхъэӏаш, хьампхъэбгъу, ку ахэр зэрафыхъущтыгъэхэр ары, ягъэпсэуалъэхъущтыгъэхэр ары. Сыкъышъупаплъэ зыщышъумыгъэгъупш, шъутхъэжь, шъупсэу. Япэмрэ непэмрэ.